еиҿкаан абри Олимпиатә комитет, абри аибашьрақәа ҟамлара азыҳәан ажәлар реидкылара, абри зегьы нас ҵакыс иамаз иара акәын. Арелигиа аганахьала иахәамԥшӡакәа, егьырҭ ахырхарҭақәа рганахь иахәамԥшӡакәан, ҳара иахьа ҳазҿу аус амҩаԥгатәқәа, Олимпиатә комитет ҳазҿугьы иара убри шьаҭас ҵакыс иамоу хырхарҭоуп. Жәларбжьаратәи егьырҭ Олимпиатә комитетқәа аполитика ҵакыс иарҭеит. Ҳара Олимпиатә хартиа излаҳәо ала, амҩа ҳақәуп, ахырхарҭасгьы ҵакысгьы ишьҭыхны иҳамоу Олимпиатә хартиа излаҳәо ала, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа аиқәшаҳаҭрақәа ҳнапы аҵаҳаҩырц, олимпиатә спорт иалахәу аспорт хкқәа реиҵыхра, олимпийское движение захьӡу, уи адагьы аиқәшаҳаҭра инҳабжьаҳҵо егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи ҳареи, ҳаӡбахәгьы рҳәалоит егьырҭ олимпиатә комитетқәа рҟынгьы. Ҳара ҳҿар аспорт иалахәу, аспорт хкқәа ирылахәу, олимпиатә спорт иаҵанакуама, олимпиатә спорт иаҵанамкуазаргьы, даараӡа ирацәоуп аспорт ханқәа, аҽазыҟаҵарҭа ҭыԥқәа Шьамтәыла иҟоу. Убри дара рхы шаладырхәуа еиԥш, убри дара рҽахьазыҟарҵо еиԥш, дара Шьамтәыла иқәынхо ажәлар реиԥш, ҳаргьы убри аҩыза азин ҳамоуп, дара рҟынгьы ҳҿар аспорт иалахәу аҽазыҟаҵарҭа ҭыԥқәа ҳарҭоит, анхарҭа, анҵырҭа, акрахьырфаша зегьы маншәаланы иҟоуп, даараӡа ибзиоуп. Иашоуп, аибашьра ааха ӷәӷәа анаҭеит. Шьамтәыла аибашьра анцоз, 2011, 2012 шықәса аахижьҭеи, иара иахьа уажәраанӡагьы нас хәыҷык, уажәы аҭагылазаашьа хәыҷык аҽаԥсахит. Уа Урыстәыла Афедерациа даараӡа ацхыраара рырҭеит. Аспорт иалахәу Шьамтәыла иҟоу ашьапылампыласыҩцәа роума, амҵәышәымпыласыҩцәа роума, зхы иақәиҭу ақәԥара роума, егьырҭ аспорт хкқәа хырхарҭас иҟоу зегьы, ара иаауо, ара рҽазыҟарҵо, ачемпионатқәа имҩаԥааго, рҽаладырхәо, ҳаргьы убра ҳҽалаҳархәо, убри аҩыза аиҿцәажәара ыҟан, убри аҩыза аиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп. Уи адагьы, иахьа 2001 шықәса азыҳәаны Националтә олимпиатә комитет Аԥсны ишьақәыргылан. Иахьа аус адзуло Аршба Валери Шалуа-иԥа даараӡа еицырдыруа ауаҩԥсы иоуп, сеиҳаб иоуп, исыдиҵаз аус амҩаԥгатәқәа изласылшо ала ҳаидгылан аӡәк иеиԥш, хырхарҭа олимпиатә комитет иадҳәало, Олимпиа хартиа ишаҳәо ала аус амҩаԥгатәқәа ҳарҿуп. Ари ашықәс илалагӡаны убас ҳгәы иҭакны ҳаҟоуп, уаҩыза аус амҩаԥгатәқәа цоит. Шьамтәыла иҟоу асборниа ҳәа захьӡу еилоу акоманда, актәи аԥхьагылаҩцәа ҳәа иҟоу ашьапылампыласра азыҳәаны ахәмарра мҩаԥаагаран ҳаҟоуп ари ашықәс азыҳәаны Аԥсны Аҟәа ақалақь аҟны. Уи аамышьҭахь, 2017 шықәса азыҳәан зхы иақәиҭу ақәԥара Аԥсны еилоу акомандеи Шьамтәыла иҟоу акомандеи реицлабрақәа ҳаман. Адунеи жәларбжьаратәи афедерациа ишаҳәо, убас иҟоуп матчевая встреча захьӡу, международная. Иҟалеит ҳәа азырԥхьаӡоит, дара ара ианаалакгьы аамышьҭахь ҳара убра ҳцаны, убри аҩыза анымҩаԥаагалакгьы ишьақәгылеит аицлабрақәа адунеи жәларбжьаратәи афедерациа излаҳәо ала ҳәа ианырыԥхьаӡо. Убригьы ари ашықәсы абас ҳгәы иҭакны ҳаҟоуп, еилоу акоманда зхы иақәиҭу ақәԥара аганахьала Шьамтәылаҟа иганы аицлабрақәа убра имҩаԥаагара азыҳәаны. Рызегьы аус амҩаԥгатәқәа ҳазҿу, Шьамтәыла иҟоу афедерациақәа уа, амҵәышәымпылоума, егьиума, рызегьы программа ҳасабла аҟаҵара ҳаҿуп, абжеиҳан апрограмма ҟаҵаны еиқәыршәаны иҟоуп, аус амҩаԥгатәқәа ҳазҿу зегьы алҵшәа аиуоуп. Нас иҵегьы ацхыраара ҳарҭоит, иҵегьы аивагылара ҟалоит, убас ауп, шьаҿала, хырхарҭас иҟоу аспорт иадҳәаланы зегьы шьақәҳаргылоит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп сара хаҭала Олимпиатә комитет аганахьала, абирҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аганахьала Аԥсны аиҳабыра рызегьы. Сара, хымԥада издыруеит, Аԥсны аиҳабыра иахьа аспорт ацхыраара шарҭо. Иашоуп, ҳара иҵегьы инарҭбааны иаҳҭахуп, аспорт ханқәа ргылазар ҳҭахуп, иҵегьы еиуеиԥшым ачемпионатқәа, аицлабрақәа мҩаԥаагарц азыҳәаны аԥхьа инаргыланы иҟоу аӡәк еиԥш ҳҽеибаркны, ҳҿар роума, ҳхәыҷқәа роума ршьапы иқәыргылара азыҳәаны аспорт иладҳәаланы, убри ауп аԥхьаӡа инаргыланы ҳара ҳусмҩаԥгатәқәа ҳазҿу.